قم يا أسير وحطم الأغلال. АллахӀ Дала цхьа гулбира эхарт дийнахь дуьнен чу мел ваьнна верг. Дуьнен чу мел ваьнна долу адам АллахӀ Дала цхьа гулделла. فجعلهم أزواجا. Массо а хӀума АллахӀ Дала хилийтира уьш иштта, шиш тайпа. ثم صورهم, юха Дала царна куц-кеп делира, сурт делира. ثم استقبلهم وأخذ عليهم العهد والميثاق. Юха АллахӀ Дала уьш шена тӀе схьа а берзийна, хӀоранца барт бира. ألست بربكم, ша хьан Дела вуй? Ву, аьлла. فأشهدهم, цаьрга хӀоранга тешал а дайтира. على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا, аьлла. Да, ша хьо тхан Дела ву аьлла, хӀорамма тӀе а лецира. قال, тӀаккха кхидӀа хьадуьйцу цо: فإني أشهد عليكم السماوات السبع, элира АллахӀ Дала. Ша тешал хӀоттош ду хьуна ворхӀ стигал, иштта латта а, والأرضين السبع. والأرضين السبع, иштта ворхӀ латта а. وأشهد عليكم آباءكم آدم. أباكم آدم. Иштта ша тешал хӀоттош ву шуна шун да Адам а. ألا تقولوا يوم القيامة, юха эхарт дийнахь аша ца баха, إنا لم نعلم بهذا. Тхуна хӀара хууш дац бохуш. Аьлча боху Дала, юханехь бехказа ма гӀерталаш, цхьа ширкаш, керстаналлаш а дина схьа а дохкий, юханехь бехказа ма гӀерталаш. Цхьаьллиг цхьа бехказло хир йолуш яц шуна, шуна, боху Дала. Аьлла маьӀна хьадоккху Убай ибн КаӀбас. 37-чу агӀонехь Шарх Усул гӀо жайни чохь. إنا لم نعلم بهذا ма балаш, тхуна хӀара хууш дацара ма балаш, ширкаш дай, керстаналлаш дай, юха хьан ма дуьйлаш, цхьа а кӀелхьардевр дац хьуна шу, боху Дала. اعلموا أنه لا إله غيري, хаалаш, ша бен кхин Дела воций. Хьакъ волуш шена Ӏибадат дан, деха, кхайкха, тӀетовжа, хьукам леладан, хьанал дан, хьарам дан бакъо йолуш, ша бен кхин Дела воций хаалаш. ولا رب غيري, ша бен кхин Дела воций хаалаш. Цундела, ولا تشركوا بي شيئا, шеца цхьаьллиг цхьана хӀуманна тӀехь ширк ма делаш, аьлла Дала. Ша воцчуьнга ма кхайкхалаш, ша воцчуьнга ма дехалаш, ша воцчунна тӀе ма товжалаш, ша воцчуьнца дуй ма баалаш, шен бен хьанал, хьарам дан бакъо йоций хаалаш. Шен бен хьукам доций хаалаш. وأني سأرسل إليكم رسلا. Ша шуна пайхамарш бохкуьйтур бу шуна, шуна и дагадоуьйтуш. يذكرونكم عهدي وميثاقي. Шуна дагадоуьйтуш бина болу барт, йина йолу чӀагӀо, وأنزل عليكم كتبي, иштта ша шуна жайнаш дохкуьйтур ду шуна. قالوا نشهد أنك ربنا وإلهنا, элира цара. Оха тешал до хьо тхан Дела хилар, ахь тхо кхоьллина хилар, тхо хьан долахь хилар. لا رب لنا غيرك, хьо бен тхан кхин Дела вац, элира цара шайн. ولا إله لنا غيرك, хьуна бен кхин цхьаьллиг цхьана Ӏибадат деш доцуш хир ду шаьш. فأقروا له يومئذ بالطاعة. Цу дийнахь хӀора муьтӀахь хилира, ша къера хилира, ша муьтӀахь хир ву аьлла. ورفع عليهم أبوهم آدم. Ю Адам, Ӏалайхиссалам, уьш ша берриге гойтуш, царна тӀехула хьалаайара. فنظر إليهم. Ю Адам, Ӏалайхиссалам, царна тӀе хьаьжира лакхарчу. فرأى آخر من الرسالة والنبوة. Иштта цунна гира тӀаьххьалера пайхамаралла а, пайхамар а, даийтина долу жайна а. وهو الذي يقول, и ду иза олуш дерг, وإذ أخذ من النبيين ميثاقهم аьлла. Иштта пайхамаршкара схьа ма ийцира чӀагӀо, ومنك ومن نوح, иштта хьоьгара а, кху Нухьегара а, وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Аьлча, аша дӀакхайкхор дуй аьлла, хӀора пайхамарегара АллахӀ Дала чӀагӀо хьаэцна. ХӀара чӀагӀо дешна нахана а йогӀуш ю. Аьлча нагахь санна хьуна Дала даг чу теснехь Ӏилма Ӏамаде аьлла, цуьнан маьӀна ду, АллахӀ Дала хьоьга Ӏилма дӀадийца аьлла. Пайхамаре пайхамаралла а даийтина, и цуьнга дӀадийца аьлла санна, ма-аллара. بلغ، يا أيها النبي بلغ ما أنزل إليك. ХӀай пайхамар, дӀадийца ахьа, дӀадовзийта ахьа хьайга доссийнарг аьлла. Цу кепара хӀора Ӏелам стагана тӀехь ду шена хиъна долу хьарп иза дӀадийца. АллахӀ Дала хӀора пайхамарегара дош даьккхина ма-хиллара, цо и дӀадуьйцур ду аьлла. Цундела боху Дала: «وأخذنا منهم ميثاقا غليظا». Ша хӀорангара боккха барт хьаийцира, чӀагӀо хьаийцира. «فأقم وجهك للدين حنيفا». Цундела хьан юьхь тӀеерзий ахь АллахӀ Дала бохучу динехь хьанифан, и цхьаъ веш, ва ма-веззара. «فطرة الله التي فطر الناس عليها». АллахӀ Дала и нахана чудиллина долу фитрат, ша цхьаъ ву аьлла долу, لا تبديل لخلق الله, и дохо цхьа а ма вац. Аьлча ша цхьаъ вара, иза дохо цхьа а вац. Ша цхьаъ волуш ву. وفي ذلك قال, цу хьокъехь аьлла ду: هذا نذير من النذر الأولى. ХӀара бу шуна и кхерам дуьххьалерчу кхетамашах аьлла. أخذ عهده من النذر الأولى. Аьлча АллахӀ Дала дуьххьара а, даиманна а хьаэцна вайгара барт, вайша Цунна Ӏибадат дийр ду, Цунна тӀе а товжур ду, Цуьнга доьхур ду, Цуьнга кхойкхур ду, ша долу хӀума Цуьнгара, Цуьнга ду аьлла. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين, боху Дала. Амма и барт кхочушбеш кӀезиг карийна, боху Дала, шена. ثم بعثنا من بعدهم رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل. Юха ша пайхамарш бахкийтира, боху Дала. Амма ша пайхамарш бахкийтарх, цара ийман ца диллира царах, боху Дала. Иштта, كان في علمه يوم أقروا به من يكذب به ومن يصدق به, боху тӀаккха кхидӀа. АллахӀан Ӏилмехь долуш ма дара: ألست بربكم, ша шун Дела вац, къобал дой аш, ийман дуьллур, бусалба долуш дӀагӀур дуй шу, ширк дийр даций аш Дала олучу хенахь, юха цара дера дийр дац, тхо хьуна муьтӀахь хир ма ду бохучу хенахь Далла хууш дара боху. Мила ву царах харц луьйш верг, мила ву царах галвер верг, мила ву гӀарчӀа чекхваьнна верг, мила ву ваьнна воцург.